Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khurimjari ngasi su mayam gi damakta nungairaba matamgi wari ama puduna lakjare wari asibu ibirakbana Pukhrimayum Nadila hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi Khomai khungi Pukhri mapalda isau lang dana phi kanna suri aigi punsi sida sigubun nupi gi thabak sina trabadi amata lerodamne thangai singna minai oina oirambana bu phayeba yumgi thabak tawbani di haiba aduga minai amadagi heli aina tori mayamse thabak sunaba mi thamsi haibasu yadi moina pamise aise pura nupi onthokudune aina sauraga nupi dongna phanek chelaga thabak tawbudune ba moina pamise as ai I kai de pigam da suida kau khai ge de hey sura pharidana suide nupi moi phanek bu aina sum sura ba khomai khudenga da uptho ami aduga phi singduna maphamarang khangdana koilang langkhai ramaga mayumda chumjing lai khomai gi mama na khomai na masata sading da lakpudu ubada hanglei hai ariba phi lang di karai thanamage ha Pukhri mapanda adum phauramabo hai adudi phanek su yawbani ne Pukhri mapanda phaubudu nungai roi ne phare ima loksalurage nang cheng khaidoba natro khaidok zaruro yam nana phauramabani loksaluro mama ta kheleina amu hairi ado nang bo khuding didi pura uyadro ado ai laurage phare yare aduga ne nang cheng do sengna maluko phauga yam yawi ima chale Dakhele yam harauna philok sen bechaki khomaina imai be makok phoi man binang Pukhri mapangi drisadu ubadane yam harauna chalido halakpadan namai do sapham oni se khangri chalo philok salo jo hai baga dakhele Pukhri mapando da magi surusu haina pikhiba phi pumba koisai sairaga leirambadu ubada manaton gadu chaphu muk laukhre masinda su pedrong ngangli haima kari matawna tawrisidia Haima, lang thoe. Kari no masigi ariba khumu thokwa sin tawrami miyam sibo. Masi limandana makuka loina sa abra kainom tawreni se. Masi aina sum isani haidana wa kanna ngangwida basida sum henzale ene se. Masi nupi thiodi yadeba. Phai khangne banang phi matat amani khaksi su haibada. Masi phawbada he lang thokpa sai base. Sidagi hen bangaktani. Aina ne tau haidoise. Nang ngasidagi nang natik thokai lakna ge banang asumna takhele sauna haiduna phi singdo khunjinduna buki takhele mayum yauduna machana pada lawaidagi hekta lakthare hai khumu thok ariba nang na karigino phi sudana langthoga thanami badia ha khomai ingna tamna khumai khalu raga sum saglakpa adudai langthombane kaino sa edia ha kaino ba sa e haise Kari madam gi sai no ba ai se nupa ne nupi thidi haidanabu nupi gi thabak pumba aingonda tawhanba sibu haunabra haba adudai chumna gi thabak imungda tawba chak thongba wai sitba kon phengba masida nate phi sure yong gi pukhri da sugi yade a khun gi pukhri ta na chalaga suale ade ingkhol posu kaithel ta na yonba chalale si mayam sidagi hendoraktana amuksu ima gi phanek phau aingonda suale Sidabu ay kamay na sa oiduno. Isil inaoksu ay danataba. Isil tumbi su layri. Ay kuy sing kay su layri. Moy na tabak manam da suwande. Ay ngon da taloy na suwali. Imagi siya. Tawag yang tawin na tro. Hay. Ado di yam wali ba ni? Ay natawhan daw ba kang labra? Nang di niya na may do ikay kang daba ni na. Nupi tiyo yada da na layri ba na tro? Ha? Nang na nupi tira dabu. Ay na si mayam si tawhan kidro ha? Nupido thiyu yadrabani na mauna tawdoba thabak singdo nang na loina tawdoba khanglabra ikai khangdaba khumu thok na wani sidine nang dona tawden hei moi su moi gi matam yawra kanda tawhandawri bani nang dona aribi oira agadi ha nang di aina tawri se kaino khanglamoi ne aina tawri se nupi thini khangdaba dandi phangali bani hei ariba khumu thok ariba Kumuto kaino ba ariba ikoi di hingpham lai trobo ai ne ko ai sijaninge da ko ai
Ima nang aina sikradi yam ningam jahoroi go. Is nang di haujik ta sining ba phawra I oire. Ai di kaido bagi ningam hawroi dori ba. Ha sikro. Aduga nasado turen mapan da mai lokthokpige. Aduga nanaw singse mayu makai palhalaga nungai na lehorage. Ai ga oiradi nang dona sahi nipu phau kumu phengdan leido oiradi naha na sijakrani. Nang di haujik ta sining bagi wakhang ga phawra I oire. Ha Nangi wakhal se khara tapna khanba mali nupi su hauji phau thiningdri sining basu hauji ta phaurai ai wa makha taning de ko nanaw singna taraga ne nangbu usipiroi ima nang sibu kamai to ima no ai na koijaba nupi su ima nang he ta thugai bi ba aduga haujina khumutho na minai dona aduga aphanungai wa mata swai bi da ba nong mata su isa di nupi koijadrabani nupi do phangnaba ngahak ta su thogan chalan biruge haibagi wakhan su khanbide aduga ariba haisibu kai chanarige e nangdia tharo loba phanghauda bagi cinta polum hauju phau puri oire lemjade ko ibungo yam lemjade namana bagi masi du bunang na koiraga aina masidai sida yam harauna ima oige pura u kaina haigadro ha sakta nangumba nga kha nangna namana bagi masi khwai hal adusu namana buduna su nangwandagi haliba adugi machi adubu nangna lawni kaina khanjabaga su saramadana hai madudi aina thugai baduna phatro adudi isu nupi thidabuduna phatro adudi minnai oibadu pharabo takhele masagi mamai maya du khuba khuzili khomai thawai chakna phaglang duda kutumna anirak ahumlak thinjilami aduga imungda sahum naina sauna changki is tawrisi yamuni sibo angaw aphaisa dana mara leitaba phaglang sida khutumnaga thilisibo mana di kallabani sadana tawriba aina di somda thasi thanau haurakpagi ngaurakpabu maliba sokta siga isa oira su nupi thidri phawri songnong he nungsiro he ai khumuthok ariba haisini khomai namidangi chakto isau lang dana kanna thongli mana chak thongli bani haidana tawribadu yot subaga chap manare chaktu otpal loiraba matungda khabaido chafu mapanduda kang launa thilli khomai tawgi yauna tawribani mamana tanaba yensang tamak otlabasu kurong hekto otkhai takhele masana sakhumda tawriba singdu taduna leiba ngamlaktraduna sakhumda sanglei hai kaino nang ngasai tawri mayam se aina nangwanda kon makhol hawanba phatte imung mahilangi haibase kayarak hana hairaba natro ima ai kanamtana haiba wataningde ai chagloi kauke aina chak thongolo di phau kanamta chakum chang kan hai nangbu nupiran he nangna tawri bai sau sibo nang sin nupi ga oiramadi nayum pan baga chanaroi changtok ni he nayum ga do chatre lak pani nang nachin kaliba isau na marolama nupi marai ama heli nupa manja di he bo nang singkhai amadi tombi mabunga mamagana launari badu ngasai digi thongjil marum dagi cheptharaga yenglibani chingkhai mamana mayambada changtok ni haibaduda nokning lura male thik nokthori tombi su hek nokpadu yausilai khomaina phingna tengkot lama paikhatuna thomlei tombi pikru piklingai dagi hauna urei pari haijaraktabani ngasi su amuk chingkhai phat hek leithokiduna uru ungduna pairakliba tengkotuna tombi magi laibaktuda kok launa hek thomi chingkhai thektana magi kada sensinki tombi sumarai baktu nanduna chenki nokhoba karimna khoba haisandan kaigina nangna angang asigi marai baga se tengkona thomisibo angang asina nangwanda kai hairage karimna si udroima noksalakta tawrisi udraba thokor chalo yare ai kem taingdi takhele se sakhomdagi thoraktuna macha anina leiriba adomda lai tombi marai baktu nanduna kaptuna leirami tato nang se phatti o ka phatte nangonda pando boting ko tabu natalai sabi ai irai baksida hek pala leba si hengoba tangkhai pu mi si hengoba atombiya sidi phajana pu me he sibu nadran henangbo asi haiduna takheleina macha atombi gi pomduna leriba laibaktuda pet hek me khai kai reima na aye as karino nakut layai man baduna me khai rei bo khomai sak thiba loiraduna
Mama amadi manau singdo kawi adubu kana amata tadra male amata hik changlakdri khomai sauna pukham ama paikhatli aduga khabaina kong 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 thinduna athiba wahai haiduna lauri ho kana amata ina hai mase tabidrabo tarabasu tabiyu nabuk singdo da chak amata yaudrebadi ahing tumba yararoyai chakhum sida changlaktuna thibong singdo habiraro lao khomaina gonggang thinduna law khonglakpa adudadi makhoi loina changlaktuna tamina chak chaba haunakri takhelei suwa petman ba haiduni masada samna hairi image soba nangi thum thau sibo amata leitrabo yansang sibo amata saba yadre wani as ai di on thong na so hauza khidreda yare se nangi yansang se saba yadre ai gi ngari do apauba amani ta khalaga ne mai da lawro ai sak si yot pa yadre yare ma jari do adum charo maitang gam ta leitre kai noi bungo ai na saba yadre haidi yadre nangari amani lawbada siradro ngasai digi aina ko bosom da changlakte aduga maitan phamut pa loira kan da change aduga hawi hawte musu adudi charo se charo khomai safu yan leiriba kon khuding hekta kaukhairami aduga chumjing sakhom adudagi thoki ahum da sumaya ka aduna yengduna lehawi chingkhai sauna hairi phaidana se phare base loi kaukhairam na phare ba aso hawi jang jibu hawi hawti na ngang nei ha ngasai nami leithaki badagi ta sauna wana hona jarini base aduga chak phoksa dana ka da changkhredana se ima noin tawise hendi hama labane isal su ima su leina ta sauna imung sigi makumata loina yengsile sida song pelak tradana manem na mo ot padawna thonglom lolom ba chang jang jibu nongmata ima gi simbal dudagi hawi ko baide ima noina tawise hemaliko ta sauji pharju phatrasu pakhang ni nupi thi di haidana bu asum to hongnabro thabo ama kai ama tawhanbana mani aduga asum ne hekta poktabi mama na yakumasa lakna bagam ne hekta lakna basibu hongnabro ta sauna nupi thi dri sibu kanagi marano ekhoi su loina khangi ko ima aisu na handagi yeng bane ima na ta saubu sumai sum to bido ordi namogi khut yam chaning bado ima dagi hena phattabi nupi ama pusilage ima ga isangadi nungai ni ha khut ham dana chariba ta sauna thong laga phai nakhoi da maina kayam kuina nungai na legenge yum amada nupa nupi sinfam onarapada kari ahongbala ai habado hayengdagi yemunoi wahai mayam si hairam dana chingkhai sauna thoki tombina ima aina de na haijabani ko ta sauda sumaina tobino na hayengdai di aina chakhum changani ai sumaina sum tobase yengdaga leiba ngamaroi tani de chalu ada chakpu thalau da bagi khoidau sawatlingai sida ima sadana mu haiba sajale ho yare hayeng ayuk charo ainga na chak to thongbirage ima na chak to puk thanda ba yade hairagana sida sairi ba chak sa khullaga charo asi hairam dana tombi da phet haidok na thoki majagi maphamda manem phatabigi saklo lawrubi ta khelei matom ta sakhom maduda chairiba mayam do losil hawi namaitu dagi tombi na oina chakhungi amadi yumdugi nupi ama oina thaudang pumba lawrami khomaida mamana sarai tawba sulep khirami khomai sungaksei mamana hanagi mamadu amu olakpa sidadi khomai pakhak ama oina maning tamnadi hingba ngamjare adubu yumdi pandaba yadi khanduna nupi thiba hokre khulgi sanjabungda mangau thibi thoibido machinda mayek mason naidaba surta daba isai ama saktuna sansenba oina ukhong amagi marumda phamli Pita ko teng tapi pota jeng phika teno jika jeng ho la liri la oro tiki ipao nama o as waida nusa jizu khoido sagalaba kaino aigi kokthak sida thokpaga cha hemane sabana kaino madawe aigi ima atombi minnai manbi nupa monbi dusu si nusa sida yai thogadawne fattaba khara phanaba as pharoida sakta do numitha sarga jagat pungam jabi maleba nungsa yare phadabu mi nateba aikhoi imandubu mai nu ba tombaduna bu luna bu towiramgadrane as taramoida macha poktana pali bai khoi baji na phao luna sum tau tobidabudubu masa su poktraba mana kaidi luna tobiramdeno tawningla tawngda to darka ta didaidi ha darkar hai darkar se aigi oina di sung ta hekta de di as
Kaino ina minungsi leitabi ani dogi wakhanga som khalisina. As thoibi kokjakbi khalano yare nangi wakhando. Ha. Asi haidana thoibi makokta makhuna pop pop thajinji aduga amu yengthori. As aigi machu masugi sansingdubu kai kai jakrage ne. Amda lemdrisibo. Moi loina haunadana jakra jalane. Ai hundo amaga. Hai. Noi bu kai de legin he. Aigi amubi arangbi. Ama noibo. Migi inkon boka amuk saramdana lan sanani se. Thihorukige. Thoibi mondrang amada tawringai sal amata leiramdabadagi phi semduna thiba senki. Somda thoibi gi mama atombida kaithel de irang tawdana ya thi thangba korokaba mayad uttana kanna nogli. Hai sakhen biya nangbu khara tapna no owaniya. Kaithel lairembi ga khangdana loina senki tare mi nangbo. As kari khunong no sibo kibu kizayemi. Sakhen bina. Isi lata nang bo hauzik isi tharona hairaido tahawdrobo. Ai di pukli ge hek tat kitawi haiba. Latana. Ho yare adu kaidawrage aisu tahawe no khre aisu loikre. Nangi khunok tu di helmal haiba. Kaithel theng halakpada amambada huina phanek mulla pukhi haibasibu kayam nokning bawa oiradana. Latana amuk hana hairakpadudi nokpa lepluraba sakhenbi tharodu khupangna set ka thaduna amuk nokpa hori tharo sauna lawri. Hai sakhenbi asengbada sakthidi naini nangbo phurakanu ne. No inena nok nongna mi phubasibu kari lemjari ge haibanida. Chaloi bema nayum chalo thenge. Kai noi se tharo asengbada thibi kai dia. Ai sibu kayam thirage. Isi na haidrasu ayum chatladamne. Ai sibu noigi nanak ta yam leizaning badawna. Sasare ai noy nanak sida ne leizaning dia. Ha. Sakhen bi masinga do pairam dana chatki. Leihori ba kaithel phambi singdudi tawza sari se haina haihawi. Sakhen bi mayum hek yaurakpaga mangol thari aduda gate launa phamthai aduga mazana pa kaurei. Ho ibungo nang bukai da leige. Ima ge ising saisel am to puthora u hai. Ima ne khawri khangaw gaze khara hekangi ising do khara thuna puro imung dagi kari su khumlaktrabada sakhen bi khon kangkhalei. Ho ima gi ibungo khongok lai suba manba nang bo ima na kawri base ta dabra ne ta rabadi amok ta mangol asomda ising saisel phajaba amata puraga thopiro nama miwa ngang lubagi yam na ware aduna ising do good amok ta singkhatke. Maning da kon phenglam balukhoi jenthorak tuna mama da ising dupi sakhen bina kai noi bungo nagi na khutu dia hamung ngakta sing na sam uyadro piro se ising do ayam khawrang labani ising do loina thakdok laga amung masa da hanglei na se hala boi bungo halaktri halani mamba hore ando ima nanga sari kai chaluino ai ro ima da ne ina hangisoi koiba satluinei khangaba. Asi hairamdana sakhenbi yam lingna imungda muktana sangki. Lukhoi su sakna murum sonduna sangki. Yam lingdra sinu bija. Ngasai dagi khulun thungna chalaga miwa ngangluraga koiba chatli. Ha. Sakti ma lawduna thire. Aduga khongulak suba mali aidi. Ha. Nokpu nokjaningida. Ha. Lukhoi thoibigi mama atombigi machani adubu pokminade haina nungsinadabadi tawde. Thoibi wahai wata kharathi mangauthi wangang bada tungmang yengde. Thoibigi mapabung mama leina sakhenbi leisabi oina chilakhibani madugi matung thoibigi mama mapabungi mi otminei khangba ngamdaduna mapamda chenkhibadagi adumak atopa nupada mayum pankhibani. Thoibi mama na yamna pikna hundok pirambana sakhenbina adumak yokpa taki. Sakhenbina thoibibu pikru piklingaidagi hauna nawuk na konbirak labasu Thoibi na di sakhenbi bu sungnung nungside. Thoibi nungdangi sakto sanaba chakhumna sanglei. Ure lukhoi na sak saraga phamlibado. Ibunga kay hinjang thongge. Ise ngasidi ima na koina chaluraga sogri thongbire. Khutpai ga amta yaw dry ja. Khutpai di nate ngasang kangna thongbam di yawi. Ai di sogri tara khandana chaka chare khalurabani he. Kaino aija. Sakhenbi na thoibi gi sak tu pirei. Se nangi sak silere. Chalo ada piro sida sakto. Ai sak saruka se mana tap ka paradana. Makhut ase kai pairo su khangde marang ga langi tubu tu se. Se ai gi khut marang lang basinani. Sak se thongli se khanglabra.
aina thongbu sakse sabadi hangoi roidro nang ha hangoi roidro nang ai se am tu ko sei haiba natro aina thongbu sangni chaba yaroi nang ai chak tu ko sei haide nang ne aina tu ko sei haido piro sida chak to is chak chaba yaroi kaina si ekhoi pabungi maran ne nangi na ranate pabungi maral oirasu ai su suba chatpa yauri ba khangbra ai se yom sigi mama pharasu phatrasu nangna damaina engoda he haido madu kaigino yari taningde chak singakda ingna chingna chage nangdi minai ni yum sigi aduna ne low su boy rasu ate ate loina nangna tawgadaba khangbra sita tawge da nambu atomi oireba natrona aina chak sabada nanga thingbagi hak leite ai khoi mungda ne leiba manchang khudingmak aigi amadi ibungogi ngaktane nangi na pamde porok panate khangbra nangdi adum leifam thokpa leyo mama amo oina nangna saurido saphom thokte ibungo de nangna hek pokpana sani dana ibungo na nangonda thawai usitrakan da saw adu edi paksani ha nangde egi masunatana aina kamaina usiningdino nangse aina hek yoksarakiba isa thoibiduni ko masigi wahai singse tagani khanglamlabadine aina hana ipamda hanjaram kadabani taning jebema nangi atombigi ta to tawrano nangi adugi wahai do khanaba khonigi haimandana ai phoksin papure nangna aise angang oiringeida kayam lunaba tawrakene nang natra agi kokta khuzaina thombada khuzai kopada adudagi aina pring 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 olaga kapada nangna ga pabung uraga themjinabado nangna di ai angang ni kem khangoi kaina khalido nang tawkhiba khudingma ngasi sune ai loina ningsingi ado ima nang saudi sauno nang na egi khong pairaga khoirama phau aidi nang sa suknung heinung sigadaba mande kamai doino khangde nang sa ka henadi migi mama tombi dongna phattaba maksunate ado bo aidi nang sa suknung nung side phai phai nang de ise na handagi yam nung siram jiba oire nang ne hegim sida khong thangjilakpa mikup tu dagi aidi na nang se suknung heinung sikhidramne angang oibagi haiba ngamdabai haidabai wane phare phare adudi nang na ise nangi yekna badongna khallabanina nangna napani yadaba thabak sansenba adagi singkaba mayam ama tawribado aina loina haidokpa tare haido namana sa animak na khori jamda thangna lenthalaga ne imungda thonjilaga mai thadoke maya kaduna mama amadi masena hainari basingdu taramba lukhoi machena ma yauna mangak lelaga mai thani hairakpadudadi khangpre khangduna hairi koi noije noibani phugi jupuno hatki ju hatono aduga ira leijadrabana na waibudi karigi hatpigi khalibano thoibi nokring hagem naraga hairi ibunga nang nakalang ni ira pakhakanuda warigi wani ado nang hinghaurasu sum hejila adi noina masakhen bi aphau bi sidi soidrabani cheksilohe thoibi chaktap taba makhai sa thoga mamagi khoidau amuk saugat halamaga thoki sakhen bina thoibi bu ayok bini kaina otnai baga ngamba nate thoibi gi wahaidi thang yaudana yan baga chap mane aduki matik maya thawi sakhen bina ka hena phaludaba maksu nate adubu thoibi na nungsi khidaba kobanina khujinda yuba tum oina khanbani khomai ayuk yenda angan badagi tholaktuna potekba chatbagumna napi thibalai thoibi su nungsa chap yung khalakpaduda chingdagi apan bu uhai wahai mayam ama heklaga kumlei khomai thoibi da ure aduna kori isal hoisal amtang ai bi khoba ai kinam tang jage thoibi su khomai na kori du taraduna khumdana adum changlei wakhanda so sumna khali is asigi sakta asina oire aingonda ichal kaina kori ise yam angang saning be mawong ni side nang angang yam saning bra haibu bhaw ki dolang sai changi khangni na khomai su matom ta haijai sidi masakade miyai ne adubu yam angang ni da aina bu matam sana yum palamadi ma gumba isabu leirani khura kai haidau no haibiro ai thenge thuna haibiro kai nei chal khura haibo ai se pakhang ni bema adu kai darage nang pakhang oiraga ai haga jaba khopi sana wairo is khonda ajide ai bu nupi thiba lakpra haibu nupi hani senga se kai haibano khura ya kaya tekrage khura na wa haibada amata sengdre ne ya ahobada nungsit oina chakrama le ne is sidi ya tekpagi thakphau yokrine musi
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯔꯤꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯡꯕꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔꯣ ꯕꯣꯔꯣ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯤ ꯍꯩ ꯊꯥꯗꯧꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯝ ꯃꯇꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯐꯣꯏꯗꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗꯦꯃꯦ ꯑꯌꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯍꯨꯏꯕꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧꯕꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯤꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯤꯀꯠꯇꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯤꯛꯊꯠꯄꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯏꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯍꯦꯛ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯕ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔꯗꯤ ꯈꯨꯠꯀꯥꯁꯦ ꯇꯨꯞꯄꯝꯅꯤꯅꯦ ꯏ ꯆꯨꯞꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯧꯅ ꯇꯥꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯤꯛꯏꯃꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯊꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯈꯣꯝꯃꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯈꯪꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨꯅꯦ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯥꯁꯟꯅꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯦꯛꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯗꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯐꯨꯐꯥ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯗꯅ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯅꯤꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯃꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕꯩ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯨꯕꯤꯖꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯅꯨꯍꯦ ꯑꯁ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯟꯅꯥꯝ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ 마수 마게 아빠마 좀 떠리더니 아두나 만 하이바와 아이네 laude 아도 아이 ngasi hayom da chatoine nangi sak to yomlo horen sanja mungdo aina charge adubu aingonda hairo ima da hayadro masi ngangsi yam pharoi dawri atombi majane haba da chapchai nasaktuga nama heklo dana bukchel gadi ai budi thiye ichi di kem phajero dana ai gi thoibi hai khadi loire wa thoibi imung da sanglaktuna mama da chak yomlakna ba hairi second bia ai gi chak yomo ai thore sasa toro ibungona nangwanda napala ani haidro hai adu kedoroge napani yadi hairadi tawranu to napi nangna sansenba chingka ba tawbu kanana haraudoino aduna ne napana saurido nangna tawni hairagana napa lei phaudi yumda kaisu tawdaba saraga leiro aduga napa sakhraga amuk tawro ai adum bahina ba minate aina tawrisibu kari kairage nangdawna lekai da chatlaga miwangang basu nate aduga nangna pabungna yumda leibadana yum koibi mama sadana nasage asingba saktam losulaga leiba aduga pabung leitragana thoba ama tawba adugumba dunne ai henade mi uragana ama tawba udragana ama tawba lamsat ani chatlido afaba mi khudam nate aidi lotbagi mathausu tade maramdi aina tawba thaba amata aranba yaude yaudre yam yaudre napina lam hanglam jawda koisa chatba chingman thungna matom da chatpa sibu
Kana taunage. Nangi bu kari watke nangna sen talisibo. Sel pambage ina thabak tawba nate. Yum sida leibada nogi na saksingdo uni khanbadane. Yum sida lainingdaba adoine. Ado nangdo hauna daba yam khangba male. Ege nomta hange nang khanglamni. Pakhum soidina pibiro. Karino hangdoibo sat hanglo saksu yomba loire. Thoibi mama na piri ba zaktu loksili aduga. Migi nupi angang leiba nupada laisabi na laisilaga yum thugai basi chatnabra. Khul thung na chatlaga miwangang basi bu chatnabra. Nupa na talakpa sel punama chathok thaktok ba loisan basi su chatnabra. Noina khangadabadi noina watanaba thamliba pumba aina pamde. Maramde nangi khuraktagi litharakpa ising marikumba sel singda aina sizinaraga aina pabungi maransu sizinai haina su thokpa aduga aina phangbana khasakta nang khara dangairabane pabungna sel singdugi likhul thirakpada nang mafam marang khangdana phutharakpado adu mayamda aina ahaw athum charga yengdoine nok laga khangaba yare nang di miremne ai thabakle ai satlage sakhen biya chawbi ha thoibi asumna usitana wa kaya ama hairam laga chatki sakhen bi chakna solawi masi nupi sida hu bizara hatba phau ngamni he asuk yamna wahai khonda hautaba angang sibu kamaina ba tawrino khangdi ai sibu mana lobo simangai mana tawisi phai nangna pabung tak thoga san hatkumna hathangi khangniba thoibi wahai wata khasik phawba nungside aduna ma mi kaya loinade tinade sakhen bi mapure balaklani khanglabana yumdo ningthina sengdok samthok tawri kwa matab ama sairaga thoibigi mapa tomal arap mafamsingda chatuna lalol itik tawi aduna mayumda toina leite marak da laklaga hapta ama tha makhai ama leibanatana tomal na yumda ayamba matamda leitabana sakhen bina tawningbada tawba thoibina tawningba kusi tawba ingsikpa yumbal amadi oide tomalgi imung khomaigi imungdani khomai masin mana wari sanari chingkhaina taso nang nupi karam kan thidino nanaw nupi na khangamdre chila sina aibu honglon sa khangdaba tahan binon taso adu kadoroge nang nupi do ai salaga chenbiru so hairo ai nupi phangdrabani na nangi nupi do ai logzaro hairo kari gi honglon sano nangi apam to aduda ai ni kem yeloi kari no taso nachin nare kenga da buwa hang tu go se nanaw ai na koi nupi bu taso lo bangam gadro nang haiduna hena tu go jagre pan palaka no hangoi ai na haji sumdro nupi thiro hairaga taso nupi reba pakhumdubu kai sanarige wakhal khar khan phai ko taso chana daba loina tok noina ai nupi thiro haise kai di nupi no noina nongmata taso sinupi si koyu sinupi si khangnau haina nongmata unahan khiba thengna han khiba yawbro aina thideba nupi si bu kai deino noina pamisa laphu da phanek selaga aiga lohongbodro kaisu kana dabda nupi thiba na nupi leitena nupi yaudana nupi thiba yawi mongda haipa yam singra haibu khongpak na nilo na hori khomai phuk hawgalaga konthong namda thoki chingkhai mayambada paudak pirubra haibu khuira le hawi ai khuida song na haise chumbom su leini nupi yaudana kamaina bu nupi thiba luhongbu yadoino as ariba singse wadi phajana wabjani ko helai nanai bu mapok khudingda san oina pokhisu ponbiu hui oina pokhisu ponbiu ariba tangdi o henbinu ko handak mapokta ariba na kayang wai haibasi nanai high fat khangjare iyamba ariba amaga isil ina oina hek pokminadana chingkhaina makhut kalona dana atiya mathakta onkhalaga murum solibada ubada takhelei masabu masanomi ibungwa hoi bungwa kainoi ma kaidawrage nangbo nanga kado kanga dawna atiya da onkhalaga kai no loli dubo nangbo nanga kati abrahami kaisu tawde dei ma ai gi silai da kainom tang wakat boy kai sum wafum ama haijarambani kaino ibungwa nangbo mai baga sarage khalabo lai kaina tawri duna nangbo tasing lai uba phanglabra haimi ima kaino nang wakhalsibo hai bana ma khan bana ma onthok bani khoi masidi hai aina khalisa lali khangladi azumbado karino haira udana as ai phajana haigi sima aina hojik tawido aisa aina yam pamjadaba mapo ama lei adudo
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯅꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯥꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣ ꯇꯧꯔꯦꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦꯕ ꯅꯪꯁꯤ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯍꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯣꯡꯕꯤ ꯇꯕꯥꯕꯤꯁꯨ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯐꯪꯗꯧꯔꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯅ ꯁꯩꯒꯥꯡ ꯁꯌꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯏꯆꯦ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯧꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯊꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁ ꯃꯔꯜꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯀꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤꯍꯦ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯑꯅꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯉꯛ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ 마기 망학도다 야리바 사나기 릭 마얌도 아이디 야함 까낙사이 하이바 아이기 이사누빠가 레이람마디 쿠닥다 이마 오이니 하이바 이시야 아이디가 헤나 누피기 마를 부수칼라 우디다 아이나 팜바디 용코이바 하이비 지코 나콘비두니 호 아두 뿜바도 누피두다 로이나 야우라바네 아이나 신바 누피나부 소이 하이브로 타켈레야 토이비 보키 마팔 아마도 팜두나 와칼 다우리 아이코이 바봉세 시람마디 파니고 마나 시람마디 아돔비수 아이코이 юм달라 아로이 이마수 아이 타나마가 아토빠다 마윰 빠라로이 아스 아두마이나가 떠람마디 아이나 까야다 하라우자도바 안두부 아시기 미누 칸가시디 시비바디 라야다나 노모노모기 나하부 수몬토레 까마이나부 떠올자노 칸디 아스 나한기 누빠두기 쿠박도 나디 나바니에 hꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ khitang naaribro kinom tawini nupa nang nongmadi soidana aina laman khumni napunsida kawrido mongda maru oina aisi mangonda kamaina phudana chaina pine oh leire santhak manado helaga khutchida phi ama yasalaba aduga magi mananganduda suru nairaga taksalaba aduga mathundazu hannuba nang khangniba hannuba laman khumgi khangni laman khungge takhele amadi tababi khomai gi nupi yeng balai aduga changlaga nupi dugi mana mama boxinga wari tawrami adubu takhele madi mamaudu uning man khibana nupi adu amukta thogan biro haijai adubu thabak sa thokre haina hairei takhele ngakpo phawi kaino ne noibo imaudu boi khoi lakani haibasi haibidrabro aise imaudo masak khangning man khidana tababi ibani hekta haunadana la abani tababi amadi nupidugi manama biyeng ama yengnei aduga tababi manama aduda mamit thak kupsili aduga machin haipet chingi takhele nupidu leite haina moina sikhang he khang baduda upa electraduna adumak mayumda halai pukning da asumna khanjei hera yum su khanglabasibu hayeng nong ma isaga loina na chatpa haibaduni moisu sakhang na janaba numit thabu huina chai haibra takhele mayumda harauna halaktuna hainarakpa sanarakpa wari pumba masa singda tamjei makhoi singi marakta khomai su yauri bani khomai nupi phangle luhonglani khanbada haraujei khomai silhau thibagi nupi phangdaba natte naha oiringai koihodabana magi khudong saba phangdabani thoibi lekai gi sagat nabi laisabi kangu amaga yam kana khanari thoibina nei nawa lawde hoi nawa lawde ina khangaba nawa lawde noi bu kai oirige noi na ngang taw haidudi noi napa da hairo laisabi amana amang lauksilai hai sono subi angaubi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯟꯒꯦꯔ ꯃꯣꯠꯀꯦꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯣꯠꯂꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯣꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯊꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯄꯣꯛꯇꯈꯩ ꯐꯖꯅ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯉꯝꯖꯔꯁꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯅꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯁꯅꯨ ꯂꯥꯎꯈꯠꯀꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯐꯨꯋꯥꯎꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯖꯟ ꯇꯧꯔꯦ ngasi ina ga I ka bane wayang ang ningbra haibo narai bagda chongkhalak kauni ngasi nang hey na pa thore macha nangi edu gomba thong huk tabo wangang sangang du aina kera khana ngang gano haiba natro nang thawra ngang le nang kai to ga habna nang thawra turun ba hey masi chahi sungki ki dene mase aina chawre le sabi phare phu jai bagi mhut wa haira ga wakhan ta hangi khan basi nang sunga ya dini ko yam chagat lola ganu ko Swaida wakhalyam taba sarakano nang se kamai to mama pano haiba se ai yamanna khange haujik ta hal oirabani sadana wakhal taba sarakano ai se nang haiba iladi pungmang mangani aina hainingli se nang kayam phaba mino sinida Tomaliam sauna masabu phuragi matagum sambaldagi sekho ama satli aduga thoibi tamna changli is nangi se ai phugi sineba phu adu sumiki thi aseng ba haidorakpagi macha phudoi ba nangum ba pasidi malemsida anni sunaba layramoy macha da akan saba nupi da akan saba matam amada ima da phudokhi ba akan ba ngasina mo engonda phuzau adongi lairaba thamoi da nabu pe ni hairadi asi haiduna thoibi makok tu leipak ta upthaduna phamkhre tomal macha gi maong ubada khut thaba ngamde chap yungna leptuna lei thoibi mamai du phat onkhatuna mapa da yengkhalei aduga kaino pabo thauna halabro aduna phuradi sihaudabasu yaina pakhaliro bahagano ai tawge thuna thawai lanaba thobi phat hawatki imungdagi thangjo ama lauthorei aduga mapagi makhutapi makhoktu nakal amada oli aduga mangol he kakhat famda jurita famduda thoibi sapting tinglaga hippi aduga lawi pabo ka ai kokse ka pabo Tomal tawriba mayamduda tingak mai ngaknaduna makhut namadana chei makhut namadana thang paiduna lepi thoibi phuk hawale aduga mapagi makhutagi thangdu tap lawi aduga thang sina agi ngaksa kakpa ngamoidi urdi kaigi tap tawrino ha aina wana chalaga thangjau si lawri ne ai ngaksa kawi du urdi kaigi kakpa ngamoi haidino asok hal oiraba se hoju phau oidaba ngangba se adum lepti ne ko thapna marol am phariba babo nacha de dugumba hainade ko Tomal mana masa warakadra hairaga machana ma oina naisilamaga jangki mana mamang thakta laluba kawbanina kaisu tawba ngamjaramde mamitagi mapita na machana sangkhiba imunglomda yengduna Tomal thamoida asumna khanjai ai asoiba khongthang amana isagi kangom loidaba thawdok ama oiraba isana ngasi angaubi amagum haini hairoi khangdribase mapaina matam amada Taukiba soiba mayamado isagi mitmangdane haidi haining haibadi gamjada phubira kadra kibana thamoida phumdura thamkiba wahising mayamdo ngasidi isagi thamoise thamba chandraba male ichagi pendaba wahising pathoe thoibe ipalale ichana pamdaba thabakto ipagi tungi punsida amade imungsigi imarida amuk hana thogallaroi mappa mamagi kairaba yumbana macha oiba singda kayamuk yamna chaitheng pi haibase
ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ. ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯊꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯤꯗꯦ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨ. ꯂꯤꯕ ꯍꯦꯃꯟꯕꯩ ꯂꯦꯝꯖꯗꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯩ. ꯈꯣꯃꯩꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯐꯪꯗꯣꯛꯇꯅ ꯐꯪꯕꯒꯤꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ. ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯣ. ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯩꯇꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯋꯥ ꯃꯔꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯠꯆꯔꯦ. ꯏꯃꯧꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯎꯖꯈꯤꯒꯦꯕ. ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯊꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯏꯁ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯩ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯨꯏꯔꯦ, ꯄꯣꯛꯅ ꯉꯧꯔꯦ, ꯆꯍꯤ 60ꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅꯤ. ꯇꯈꯦꯂꯩꯅ ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯆꯍꯤ 40 ꯁꯨꯕꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯏꯁ ꯍꯅꯨꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯀꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯦꯔꯥ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯡꯎ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦꯒ ꯌꯦꯡꯍꯟꯗꯗꯅ ꯏꯁ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯁꯦ. ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈꯩ ꯃꯌꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯗꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯣ, ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯤꯗ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈꯣ. ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯗ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ. ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯕꯥꯕꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣ. ꯇꯥꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯕꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯡꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯇꯥꯗ, ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ. ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗ ꯍꯦꯟꯖꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯍꯩꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ. ꯉꯁꯤ ꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ. ꯇꯥꯗ, ꯅꯆꯟ ꯂꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯖꯔꯦ. ꯇꯈꯦꯂꯩꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯒꯝ ꯆꯠꯂꯤ. ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯏꯅꯩ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯒ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯔꯦ. ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯐꯤ ꯁꯠ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯏ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯐꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯅꯤ, ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ? ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯨꯆꯨ ꯉꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯐꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ, ꯈꯨꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯇꯈꯦꯂꯩ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁ, ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯏꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ? ꯈꯣꯃꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯝꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯁꯟ ꯈꯔ ꯍꯣꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯧꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯈꯥꯎꯗꯠꯄ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯥꯄꯤꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯎꯗꯠꯍꯟꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯎ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯏ. ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ. ꯂꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯩꯇꯨꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ.
Khomai Thoibina Tauribadu Kangzadavanina, Wakal Amada Tauduna Lady. Thoibina Tunglomdagi, Mana Angamba Maungda, Khomaida, Lumpu Hector Tauduna, Laman Kumi. Pai Basay Koktuna, Khomaidu Hector Putai. Khomaisu Kaishusiam Sahodabanina, Masaf Hawangak Topangamda, Pring Hek Zongduna Lawi. Hey, Kaino, Napa Thoibazakano. Thoibi Khomaida Karapuramaga, Nungsiki Mang Taduna, Tekatana Chienkri. Sidi Nahangi Angang Koksakpi, Mama Pandoya de Bidunine. Kaya was Dribangang Yongose. Pitru Bigay, Angang Mingambi Dodana. Nupi Pakhang the way, Coco Chakli Toropasida, Nangam was Draymond. Unto the A Nangway the Lobotari. Komei, Toibigi Mayumda, Angang Kara the Hangdona Kangdok Lami, Aduga Mayum the Hanki. Komeina Nang na Iwan the Yamustabanatra. Ngasi Nang, I Naril Sitki. Komai na mitaba ngai bada wari kudai ani amasu makhwangda uru lesin dana punsili. Ha, puk sidi chaure, pukang bidum mari ne. As, namisi sungta hekta de. Kitang budi mami. Yau bada mai na pumamamzer ni. Ei, chat bahore. Komai yasang baduda mabuka ikang adana tholak baduda. Dombi na kami. Tasao, kai dano. Napido hanubi oirambai wakanungai tiro. Kaisu khalono da. Adada sa unang wakal nungay tabay, initabi ko'y da yuta uduro. Hay, chalo hay ada. Salam day sida mangwal oya daba. Hanubigi mahut ni, lawu salisi. Yuta pa kain, chakot daba. Chalo, chaka dunga na lusila mo. Yanjang ka do, hawala mo, ay sali. Yansang hawalu kain na. Nupi pang daba mana kay tokse nangang jasay no. Komay, Thoibi ko'y gitonggal mayaduda lumaga layri. Amambaduda komay, Tamna lai dong na mamina irang hek langkai angang naga urabadi soidina kini khomai gi phibamdo mandui sono phunogi angang dubu tholarudi jala mana tholaktradi aina ngasai dagi sida amamba marak sida lai sadana lei sidi aremba taritra angang dumaga phangautradi ai isa isugi seba charga siba kaidudi asa tawdaba yare somda thoibigi imongdani thoibi sanmapu singna pirakpa sel amadi Mana haira atay yonbagi sel singdu masing kana thiri. Saghen bisu sakhom da sakana thongli. Ahi Laibak City buko. Pungpen hek peli. Isa na pi phangi haina tanaba yadi. Isa na pa phangi pangbra pangda singbra singda taibang amadale. Haima. Thom sidi sara phari dorine kamai tongni side. Isa na pa dale hellogi hairasu. Masa nungai din tawra lerini. Mapa dasu magi mamana bado. Hauzipa unadibra khangdini halaktrini Thoibido sel singdu sumasing thirambadagi uiraktuna mana thiriba seldu lana parami ahum manga taret kun yangkhai Thoibiya ho Thoibi tabra me nangbu Thoibiya cha ngai bangam dadana tongkhroba jalane dubo Thoibi hoima kaino naina paro kaino go imi Ibema se sel se puro thong kita dukan dagi lawrula kaino nasan badala holo yadra ei thawak tori se udra nangai se dukan da chalalaga ai gi sel sing de hurangi haira natemi aikhoi thumdo chara pharamdri napa da chalhange tawbani ado masu masangam dena lekhri napa su mamana ba ma unaba sakhibani hoji phau halaktri nangsu napi masani namidang amamba sida chalhaningde ado boisu pai leite dena tawbani Aina chatluge hairasu chakse soidana chaba yararoi adu natraga nang oina chakse yenglamgero tale ai ngamjaroi chak thongba kaina tumningbana khap chingla kanjida chalurage tho chalo ai lage hoi yare thuna tholo Thoibi magi sairiba sel singdo tasinlaga mafam chana thanamaga thokri Thoibi isau langlaga thonganda tholei khomaisu Thoibina porok solaga thololibadu uraduna Khwang da yeliba khudai ama lawthoklaga sem saduna leirami Khomai amambagi khudong saba lawduna Thoibigi machindu tunglomdagi khudai duna punsili aduga amu makhutsu punsili Khomai Thoibido tap kongkhali aduga lengbanda thangatuna chenki Tombina mamada hai Ima akhoi ta saudu kai sikhrajano hauji phau halaktrisibo kaino ngasai selamdai da nangonda yesang hawalu adu adayam hairami haidaine Aroi bo ina wari wadai sahori se nanga natro adu ga ingoda hangzilai kaigino khangdeda nupi phangdabai maisak na maiwai dana
turen da tinglam ra haisu langan he taning de oi bi abo wasu khara ngangu khomai thongdut kokok thilei ima ai ta zo hala male kai no mana hala di imong sanglani khangda dana thong amu thindana leisina mai sibu lamdai lakpa mi dongna okpa thulo hai jala thong du sum kana thilei tombi du lauduna tholei ho thore hangage tombi thong du hek hangdok baga mabungna tawri idu ubada maya kai ta zo kayin tawri sibo hey tum leu mi tani kona wari sasi ai manung da hana changlaki khomai magi ka da changi aduga thoibi do magi phamung da thami thoibi di lapna khomai gi lengbanda thangalaga purak paduda waduna tumlami tombi sumabungi matung inaraktuna hanglei kaina ta zo nangi se nupi se leiro khomai ikaina lukhamgi samda goro goro kholi hoi mani sine aina hanubi gi mahut purauge hai doi chal tombi ta zo kai gi nang nupi se masin makhul loina puli de hey tamna hayo mi ta ni me ai gi se isa yanaraga chelakpa nati aina phare ni kaina ta zo nang na haidu bo mi gi masa angang sibu ta so de kai dewi phare ino ta so nang soidena sei sara ni mi hey nang khongpote angang ni heje bai wani mi usikira jani masin ga je khukkan nama to si yo chai maram mayam siyo masa ma nang asai phuro pai ngak tani sida nate nahan muk thengna bada su mai de santhi lang silamini man ta so nang di singang sina nahan dagi opirami oida adu ta so nang na tawisa yam lale chaina kaina phuri haiduna bu napi masa amagi punsibu manghan ba haiba sidi somde kai gi sumdaba ha kai gi sumdaba no ba aina napi yeng chalaga hanubi oirambagi wakhan ngai tana lei ka da mana tunglom dagi phutharam lag jengkhrini si angang se arai ba ngamate ta khele amadi singkhai su khomai ka da changlei makhoi da su wari pumbali rami ta kheleina is adudi angang sina wakhan taraga kamai tawni ima di isagi khanbada yam nungai te da chingkhaina kai no ai sima liba henman lakpadai angang nupi masa ama chele ibani haidana angang ama pharame kaina nayambana kaisum sangda leibado nama aidi karamna khangdona leiba ngamganiya kai no ima chang patang ngangi du ta sau sin nupi thire kaina harau thoksi nungai thoksi kanamta haidemi nupi ama yahan babu wa oin hek tawdana irai lana themba yabdubu soi matang sidi ta sau na maina phana ba sinjarani ta sau se thaunau phana phari nupi thi khangde na mayam no sitpi da bazida thauna ga phagale ye khoi ta sau se phari se phabra punbra amu purei se yam phari ma mathang de ai tarini ma mama masa ahum do lon dana mai thopa thongnaki khomai su thoibina haugalak kari oidoino khanbada matha saduna leiri khomai thoibina tumliba phamungdugi mamangda leptuna thoibida munna yengduna leiri thoibi tapna mami to phagli mikap thoglei thoibi khomai ubada he hanuba na mai ke dobe phamsida poreina aina leise gaidano hairo aina leise gaidano ba ai khutpuli se gaigino thado khomai sakphum ama oli aduga pisumga suktuna hairei nangna leise ai yumdani yam law khongano nangna phana kanna lawrasu kanamta na taroi yum sigi manak nakpada yum amta leiti mafam sida leisha shupna dangi nanga iga khaktani nangna aina haiba yadadana hek law khongba tawraba nang aina mafam sida soidana hatkani thoibi ngasigi khomegi maong sida khitang di khaktak chai adawa thoibi masu maong amani tikatana lawkhalei hanuba ai parliament jam du thado adana tradi nang naham ge maina aina nayada sandi lang jani chaina khajik phuru baibu mi hani haine sibu karam bahanu ba ngau bono ba khomai thoibi gi machin do amuk punsili tumile yadramani na punbuta bane nakhusupun nasinjupun ngasi ehingsi madinang adumai len batari ne ko khomai asi hairam duna thonglon silam duna thoki thoibi upai leita mamit ira thang duna yeng duna lehawi somdana sakhenbi thoibi halakta baduda lawai de mihul hulli managa namdana thokhan khibaduda mangonda soidana aran batarani haiba khanglami ahengda mahauki nongale khomai ka aduda changlaktuna thoibi gi pulliba singdu thadokpi aduga ima khoi janglakani nangna sani yadi hek haipada afaboir khango
nang nupini aigi yumda ahing ama lelabanina chatnabi oina paw hanba hansing thakrabani ngasi tholise nangi punsigi nauna thangba khongthang amani haina nangna khalo masida nangna aigi apambagi mayokta leiraba ayu phate haigano ai siba ma nang sikiba ma simadi soidrabani ai lohong base isane yana ngairabani nangna su harau harau lohong basi yarakadabani kai gumba yadaba thoklaba nangi tungi punsi kai oini tambangamoi aduga nangi imung manungi mioi singsu amat lemdana sikhiba yai thoibi khomaina hairiba wahai sing adu yamuna tai ma haifete ki ba phawi khomai ki wahai sing du tabada somda su tomaldi masana cheli haina tabada ngakbana kham thengli nganna thinbirak lo haina ti haikri adubu tomaldi hojiksu masana cheli haibasi thajaba ngamdri thoibi mai thongda nongai tabagi mami amata tade aduma harau harau leijai adubu sangak pami oi singduna mangonda hanglakpa wahang singdugi pakhom pina ba hotna bada magi haina bido tawrake tawrami nungdang wairam yorakpada thoibi leikai gi leisabi singduna ningthina kebire aduga chatlamdai duda khomaida khurumlamu haiduna kada changi thoibi khomai ubada kijaba phawi ai chalogi ge ngaikho ai wakhar haige nang wakhat munna khalo aduga pakhom biro aigi inakta punsi sang hingba pambra natraga asengba pumba noigi yumgi mida haidoga aikhoi puna siminaba pambra thoibi wakhan khali koino si hanuba siba siba na dum hai siba sibu yam nungai be mongda pakhum sasa biro torleyu habanate lohong basi yage haibra yarogi haibra thoibi ngha khalaga hairi hoi yarage kaino yadoise mayik seng hayo lohong base ai isana yazare haba nayum yokhraga wa ama hairadi kamai toba hairadi kai toba yage samphoi yai thoibi na ipang pang na hairakliba wandada khamai tumina thoibi uhandana mamai leithoktuna nokpa khangi yare chalo nang nang asi hairamni ba wahai singse yum sida amu khana lakti phau kawba yade thoibi su hoi hairamduna mamai leiduna thoki khomai di sathiba sabada warabani aduna sor hondoi thoibi amu hathwa thu changlei aduga khomai gi mamangda makuting thoktuna chaplepi kaino kaidaroge chalo ima khoina ngairamani ye ai gi kaino watli ye kai watlaga haisa mi gi napi thilam daida nupana napi da selfie na bane ai gi supiro yari pidrasu lohong lakando aina sana sabige hojiki di pieroi takhirei changi hai nakhoi ba kuiman khre tholo onia ibong nang na angang se adum phajan dana leirabo thoibi na phat khumlei ibo hanuba na phajan banati aina selfie yo haiba kawram dana halaga changai ine takhirei no fe tauna khomai da onsin dana hairi ibong nangbo imaugi selfie bidrabo ibo ngasi piroi haye lohong ba loiraga sanao aina sabige haye khomai ikai bana loire makhong du kangthon makhong amada popo hanjin kauksin bi sana duna lei imau thoibia yare lao hanubana imau gi selfie drabasu imana piraga loire lao yarani da ibo aigi su sel mayam leye san sen bagi pirakpagi ho yare lao salasi noi yumgi mina ne thengna la ena wa thokpa tare thoibi thawoina pangsinari bani khomai na mangonda ki han khanghandana tawbaduda thoibi thilamle punsida mina laksadriba thoibi ngasi khomai na laina laksakhre masi nupi oibigi mapok nani namidangdu thoibi wakhaliam nongai tana phamungda phamduna lei sakhenbi thoibi gi nakanda phamthari aduga ibema isana khalibado ima loina khangi isana asumna kaidongda tawre heba namana khangi tumna leiramba nangbu aina namdana thauda duna chalhankhibani aduga nangna kamaina chengani nongmada sunupa angang koibagi irang leitaba isana karamna chengadoribano ibema aingonda sengna hayo nangna tasengna nasana yadaba oirabadi ainoi babungda phasana haigi isana mafamduda leiba nungairoidaba oirabadi karamna nangbu luhongduna chalhangadoribano thoibi mamitagi mapitana ongduna mamana hairibadu tarami sakhenbina thoibigi pidu taithokpi
Si, kapkano. Isa na lalubo sunatana, kaya way kaptoy no. Isa na laande haiba, ima na kangi. Masini, ningolgi mapok haiba si. Thoibi, mapun sigi ahanba oina saghenbida chichet konsilagtuna, hihik launa kapi. Ima, nacha, ima da yam lan kre ima. Nacha bom daga piyo. Tok tabi ima na. Nacha bo asong nuksiram gani haibadi. Nacha na khangjarodre ima. Saghenbi thoibigi makokta tapna tapna nanthabi. Landi, isa na karigi lan gani. Ima na kongpham ama soirubana. Isa na ima bu warobani. Ima khangi. Ahigi ipuk thoki isa natrabasu. Nangse, ahigi di isa ne. Mama na machabu, kayam ko ina waroba. Nungai tabat hamgani. Ay na nang bapusay ba to? Nang naangangoy bagi lamhen bagi. Ima na asawa pathabang amda na puba ne. Nang banong sidra do na. Huwag taba isahan ikando na puba na tiya imagi bema. Mama masado kami na do na apin-pin da pongdok na rami. Thoibi su mamada nungai taba thamlamba pumba koklami aduga thokiba pumbasu warili rami. Ibema, mama khoidubudi yamna phai. Wari watai saba adum nungai. Mama adun hairambada. Masa nupi iton ton bidu aduna phau nangwandagi mayam hanni hairami. Napa adudi chahi nifumuk suramale. Ado masak matawdi kamai tawge. Ima, masak di kahen thiba nate. Yam phajaba suoide. Adubo ima, aiga yengna uradi nupa do hanubane. Ekhoi pabungna mangwandagi chahi mari mangamukta ne halamdoise. Adoi bema, pharaga loba haibase. Pamzaba nungsizaba adumak phauramladabani. Nangna phurubai man nangbu kaisu pharaga lawgadaba nate. Wakhan mapung pharaba mana Laibak macha tadaba thabakto tawba haunade. Nangna imungduda mau oina changluba matamda nang kaisu wabadi oiroi. Adubu mase isage apambani. Adubu wakhandi munna khallo. Hauzigi matamse yamna lurabani. Halakpini bu hairabadi phattana loina unarabani. Ima, ay mangonda adum lairage khale. Waribse, ayna yamna munna khallaga lawrabani. Nisa saba ngausinaba, adu amata natre khanglaba. Wakhal mapung pharaba, magi makhada. Punsise, matom lom na hingzaurage. Ibema nangdi, naraiba pu onthokna phakreda. Wakhal taba, punsigi wakhal honglaroidaba. Hanuba amanabu pharaga lawbiri. Aikhoidi lenga zaba thibada. Matu suleiba, masa suleiba. Noigi napa asida thonglaribasini basini. Lam lapna laaga, masidai sida pakhang sadana koibire. Adai chensina chile. Adugadi awatba leitraba pakhang oirame. Ado ima, ai kainamta haige. Hayo karino. Matamduda imana hankhirido kaigino. Aidi kaidi halani haige. Nakhura singduna matu masa leibada chelena inthoraga. Aisu matamduda iseda yam kannadi haijabani. Aisu khangdatuna lakpani. Haujiti khongphamse handokpa yadrabanina. Isil inaw nungsi sanana leminasi haijaki. Adubuna babungna isedo phuba zaiba henmanbana. Isedo khangba ngamdraduna chatkibani. Laibak thibi ipamna inthokpirabi ningol aibu. Namana manauta manaugum nungsibirambani. Ahigi ipi phauba isiaduna thonbirambani. Lonabi oirakliba aibu masagi upudagi phanek phi lokthokuna selhanbikhibani isiaduna. Thoibina mamana kapadu themjinbi matam kharagi matung khomai amadi thoibi lohonglami. Lohongba lakliba mi oising adudi loyumba loyombi anidu ubada mapa masa mali hainarami. Thoibi di harauze Mana hena phazai ka haibadu tabada. Nongdang do thoibi ka manung aduda komla ama khoktuna chari. Angang kaino chai du de? Ariba chari ne. Kaino ariba haide? Komla ariba chari ba. Nang ai hat ni haidai ne. Halo se. Halo. Khomai maning khara hali. Hey ai haidida. Nang na ise angang ni
Nang tawri miyam do ay na khangmay khaliro. Nang ay thilamday da selfie kidaday. Sana sabi ni hakiday. Kaya igi sana de. Khomay fikaw dagi naagi sana amaga. Kusada sinaba kudop amaga puthori. Thoibi ngakzana na khomay da yengdana lay. Khomay thoibi da kaisu haidana kudop to season B. Kura. Nang di mawang mandana yang pay na. Ay di nang sa. Ha lagi khalurabani. Hey, tahoy di ne. Adumay hainu ne. Noong mahawki, thoibi. Yung dalay mi oy sing na yam na luna tawbirami. Maana hana sizinaramba wahay konda at thiba singdusu semdok pangamlami. Noong magkomay na thoibi do koy titirami. Thoibi mong hadana manem ka thongalom dagi sanglay. Hey, nang kay saluge. Ay nang asay dagi aw pa una phaw long kay thiri. Adugo nang nasida yam nungay na say dana laise nang kay saluge ba. Nangonda ikanan thibiyo hayge. Ay di ibo ka kay thian la saloy ni. Ay na nangonda ibo ka wano hayse kay surge. Nathaw nate kaw ni ibo. Takhelay mamawga machaga na maase sunglay lay tabugum. May thokpa wari pangsa sarak pasida ma ngawdo na imong da sangki. Imay pema ay sangda sangza krageda. Isa maki mataw ne, imaw maki mataw ne. Ay moigi wari sa tahabang ngamdre. Takhelay imong da londo na sangki andubo thoibi di. Khomay na yum akoy baduda koy tantanay. Thoibi su khomay da onsindo na masampoy. Khomay su thoibi gi manalay. Katna duna aduk matam khara hawki. Khomay isaw ka na langli. Masigi ngang sibo hoji phaw laktine. Ay na kawkri se panadi kuirabani ba. Masigi ngang se. Ay na luna tawba hemandana. Ay si mana yam usitre. Thoibi ya. O thoibi. Nang bulak jibo. Kaino ba. Ay si koy kawri se. Ngahak tak nung sayay baga se. Kura nang hek yelida. Nang bunga say na ina kawda lagi heraday ne. Aduga nang asay di kay layriba. Ho ne, ay na ne. Maning thokpa da ne. But ama makong hamalay rame. Aduy do ay na chay na kalagata na ruba kanga ba. Thoibi oy pari da bawa kara hayramaga kadudagi phet haydok na thoki. Khomay di thoibi na. Kauriba adugi maram phaw hanglamdana magi thokpa ama nganglam laga chakhi baduda. Khomay o haiduna makok paiduna lehawi. No ma ikhang khangawduna thoibi kada chensilei. Khura ay kanam haibige ne. Hai kaino kidawrage. Adubara khura na hana koiramba namanabagi machedo hauzik mapamda halei mawa sikhidana adugi do ibokna khurage hainaba chatni anta hore. Thoibi thawaina khomai bu sanari bani khomai sauna phina na thomi adubu thoibi di khulei thuna senthoki. Matam kharagi matung singkhai sunupi thiraklami singkhai gi nupi dusu yumdugi mi oi singa nungsi sanana adumak leiminarami tombi sumayum pan khirami magi oiba punsi amamam loina hingnaki nongaiba panthung haibadudi oiki makhoi gi punsigi magul hapkadoriba masa singsu phangjaki taibang semba mapuna makhoi bu thaujan biki